Hari ikibazo kiri mu madeni. Muri Bibiliya baravuga bati ati ibya Sezari mu bihe, iby'Imana nabyo mu bihe. Numva ko namwe mwabimenye. Turamaze gutohoza, turamaze gukurikira, tuza gusanga yuko benshi muri abo bantu bariko baniganira muri ibyo bintu bibiri, ibya Sezari n'iby'Imana, nta by'Imana bariko barapfa, bariko barapfa ibya Sezari, kuko iby'Imana ntaboshobora kubipfa, kuko twese Imana yaturemye tungana, iturema twese turi abana bayo. None wumva jewe noza kukubwira gute ko iby'Imana utabyumva, ariko jewe ariko ndabyumva kurusha? Oya, ntibigera banabivuga ibyo. Ariko wumva bakikiriza, batwandikira, bahamagara umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu ngo erega ngo ngwino dufashe, ngo turiko turamarana, ngo harabaza gusenga bafise imbugita mu mufuko, ngo abandi bazane ubuhiri birimwo imisumari. None ga yemwe, mwebwe mwese ko muba mugiye gusenga, musenga Imana imwe, ya Mana yaturemye, byoshoboka gute yuko iryo bara rivuka muri mwebwe muyoboye imitima y'abantu? Iby'Imana ntibifatanywa n'ibya Sezari. Muri ko murabyumva? Nabwiye kuva ubu, nabwiye abantu nagiye nca ni murabwira abo bantu b'abanyamadini bandikira umushikiranganji. Hari ahantu bandika ngo imvo ku ikete, baze bandika ati imvo, ati ibya Sezari byatugoye kugabangana, byabaye rutarara gutyo. Umushikiranganji nawe azoca amenya uko abigenza, kuko ngo iyo imbwa ziriko ziragwana zipfa igufa, iryo gufa uragenda ukarivana hagati y'izo mbwa zibiri, zica zirabana, ukabona zizinga umurizo zigiye. Nibi muriko murapfa mwebwe banyamadini, ndababwiye hakiri kare, umunsi bazobamanukako birgira muriko murapfa, leta ikabigarukana mu ntoki zayo, mbega muzobivuga ngo iki? Jewe ndabagabishije kandi ndababwije ukuri. Nabivuze mu majambo abishe, murambabarira, ariko kwari kugira ngo muvyumve. Aha ni ukubakebura mwebwe abanyamadini, ntimunanirane hagati yanyu, kuko uko munanirana muriko muratwereka ico muri cyo koko. Mukaduhenda ngo icicumi, twaravuze ngo hari abantu bapfa icicumi. Mbega yemwe, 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 mwebwe murashaka gupfa icicumi? Icicumi ubwa mbere na mbere nticyavuye mu mifuko yanyu mwebwe mugipfa, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, icicumi nicyo kuringaniza ibikorwa byo mu ihema, byo mu ikiriziya, ibikorwa by'Imana, sibyo? None ko mwebwe mufashe icicumi mugashyira mu mufuko, murirukanye Imana, murabivugira hejuru, murirukanye Imana, nibyo mushaka gukora. Mwebwe mumenye ko gucumura ku Mana en direct, gucumura ku Mana en direct, ukanka ko ibikorwa byayo bikorwa, Imana ntiheranwa kandi Imana ntitsindwa. Bitebe bitebuke, Imana irihangana, ariko bitebe butebuke Imana izobamanukako, muzotangara. Muramenya ko muriko muracumura en direct ku Mana, kuko muriko muranka ko ibikorwa by'Imana bikorwa, murirukanye Imana. Kandi natwe mu tuvuga yuko Imana iri hano mu Burundi, none tweho muri leta bazobagira gute? Nimumbwire, muri leta Imana izobirukako, no muri leta babirukeko, none muzotahira he? Yemwe, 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 jewe ndabibabwiye nkaze nkomeje, kuko muri Abanyakayanza. Reka basi tuzobe tubyumva ahandi, ariko mu Kayanza atabihari.